Halo teman-teman Bima TCM ya, kembali lagi di channel Bima TCM. Untuk kali ini saya akan membahas mengenai apa-apa saja yang ada di Innova 2.5 diesel. Jadi keluaran Innova ini yang 2.5 atau 2500 cc ini kalau tidak salah dimulai dari 2004 hingga 2016 akhir. Nah, mungkin engine-nya sama. Untuk engine sendiri spesifikasinya adalah common rail diesel, sudah drive by wire. Oke, untuk teman-teman sekalian, mungkin di sini bisa ya sedikit sharing mengenai cara perawatan atau pengecekan untuk Innova diesel 2.5. Kebetulan yang ada ini adalah tahun 2011. Engine-nya mungkin hampir mirip semua. Beda dengan Ribbon sudah meskipun dia publikasi engine-nya kecil 2400 cc, cuma dia lebih powerful. Ya, oke. Ya, di sini teman-teman kita akan bahas item-item apa aja yang ada di kabin mesin Innova 2.5 ini. Oke, yang pertama adalah ini harus dicek teman-teman. Ini adalah minyak rem. Nah, untuk mengetahui ini normal apa tidak, cek fluidanya. Ini ada maksimal ya, maksimal, ada minimal. Nah, usahakan untuk oli masih tetap di sini di maksimal. Ya, maksud saya adalah minyak rem. Jadi jangan sampai kehabisan. Kalau kehabisan minyak rem ini nantinya akan mengganggu kinerja dari master rem. Nah, master rem ini gunanya adalah memompa tekanan ke semua ban. Jika ini kurang, maka master rem tidak akan bekerja maksimal. Terus yang kedua adalah ini namanya filter udara, wadah filter udara. Cara pengecekannya pun juga mudah teman-teman, tinggal buka gini, buka sebelah terus ini ya. Nah, tinggal diangkat saja. Teman-teman, nah ini tinggal diangkat. Usahakan jangan sampai posisinya kotor. Jadi cek setiap seminggu sekali paling tidak. Kalau sering dipakai ya 3 hari sekali. Sering dipakai selalu cek, karena ini akan mengaruhi kinerja mesin jika ada debu masuk. Oke, balikannya cukup mudah, tinggal lepaskan di posisi lubangnya. Pastikan memang sudah terpasang sempurna. Bentar teman-teman ya. Oke, sudah terkunci. Nah, ini adalah sensor untuk udara masuk. Jadi untuk yang sekarang, karena diesel zaman now sudah drive by wire atau sudah terkomputerisasi, jadi untuk udara masuknya pun juga sudah ada sensornya. Jadi menyesuaikan dengan kebutuhan mesin. Ini untuk suplai bahan bakar. Yang ketiga adalah ini adalah reservoir radiator. Ini itu ada tanda yang bawah adalah minimal, yang atas maksimal ya. Nah, ini saya kira untuk apa namanya, yang radiator yang Toyota Innova seperti ini harus pakai kunci L ini, yang segi 4 bukanya. Cuman kita cukup cek aja di sini kondisinya masih normal. Terus ini adalah yang keempat adalah minyak power steering. Ini juga ada
maksimal dan minimal, usahakan untuk fluidanya atau cairannya jangan sampai di bawah minimal, karena juga akan mengganggu kerja power steering. Oke, ini adalah selanjutnya adalah washer. Washer gunanya kalau misalkan teman-teman sekalian wipernya kacanya itu kotor, dia akan mengeluarkan air. Nah, selalu cek kondisinya. Kalau ini maksimum tidak masalah, tidak ada pengaruh. Usahakan jangan sampai kekosongan. Kalau kosong airnya habis, nanti akan merusak di pompa airnya. Oke, terus selanjutnya adalah ini aki. Komponen aki, komponen yang sangat penting untuk starter engine. Nah, di sini ada tiga pengecekan. Jadi ini kalau misalkan merah itu kurang. Terus kalau merah di tengah satu, sebelah yang luar putih, berarti harus ada pengecasan. Nah, ini kondisi normal, ini sebelah-sebelahnya biru, terus dalamannya merah. Oke. Terus jangan lupa juga selalu cek, karena ini wet bukan aki kering, batas maksimum untuk air aki ya. Dan selanjutnya adalah ini tempat fuse box. Kalau misalkan ada lampu mati, terus misalkan ada sesuatu yang error, sebelum kita cek di masalah utamanya, cek dulu di sini, siapa tahu fuse-nya atau sekringnya bermasalah. Ini priming pump. Jadi untuk penggantian kita serahkan ke bengkel resmi. Nah, itu salah satu komputernya. Nah, ini teman-teman turbo, cuma belum dilengkapi dengan intercooler, masih biasa. Itu turbonya nih. Nah, yang sebelum teman-teman yang sebelum gunain mobil, usahakan ini menjadi sebuah habit ya, selalu cek kondisi ini oli. Ini dipstick oli teman-teman. Nah, kita tarik. Oke, tadi sudah saya panasi. Lah, ini ada dua lubang, minimum dan maksimum. Usahakan oli selalu di standar maksimum. Oke, jangan sampai di bawah minimum, karena akan merusak kinerja mesin untuk pelumasan. Ya, kita masukkan lagi. Ya, cukup mudah. Itu saja teman-teman pengenalan untuk mesin kabin mesin di Innova diesel 2500 cc tahun 2011. Ini untuk engine sama yang saya katakan di awal, 2004 sampai 2016 hampir sama. Oke, ini yang bisa saya sampaikan, saya sharingkan. Semoga video ini bermanfaat dan bisa membantu para pemilik Innova yang masih awam. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.